Li jêr navê Rengên Biharê hemî pêkhatên ayînî li Neynawa di fîstevaleka hunerî rewşenbîrî de beşdar bûn û her pêkhateyekê bi kelepûrê xwe û bi rengekê cewaz pişikdarî kirin. ئەمڕۆ وەک سەرکردەی کۆمەڵگە بەشێک بووین لە کەرنەڤاڵی بە ناوی ئەلوان الربیع تەزدەهر بە بەشداری هەموو پێکهاتەکانی شاری مووسڵ و ئامانجمان لەو کەرنەڤاڵە بۆ ئەوەی دووبارە ئەو متمانەی کە لە بەینی پێکهاتەکان لاواز بوو بەهۆی کارەساتی داعش بەسەر شاری مووسڵ هات، ئەو مەهرەجانە بە تەئکید ئەبێتە سەبەبێک بۆ ئەوەی دووبارە هەموو پێکهاتەکان بەشداری بۆنەکانی یەکتر بکەن و دووبارە لە یەک نێزک ببنەوە. اليوم معرض فني تشكيلي في برطلة بعنوان ألوان الربيع الذي ضم الكثير من الأقليات من الرسامين والفنانين والناشطين والفنانين التشكيليين لإعادة التلاحم بين المجتمع. تحت اسم تأسيس وبناء قدرات وإعادة Di navî projeyê de bi harîkariya çend rêkxirawa bi taybet Rêkxirawa Demokratî ya Yekîtî Niştimanî Kurdistan li Neynewa heta em şiyan vê fîstevala rewşenbîrî bi navê Rengên Biharê encam dayn. ثقافي وهو ألوان الربيع تزدهر يزدهر تنوعنا. Firîna kotirên aştiyê li hindavî asmanê Bertille li parêzgeha Neynewa. Ew bi nimûneyeka ciwan ya giyanê êk dû qebûlkirinê bêcewazî di nav hemî ayînan de qelem didin. Di vê fîstevalê de hunermend û çalakvan û şêwekar jî bi çalakiyên cuda cuda beşdar bûn. أنا أعتبره بصراحة قبول الآخر. Bi rastî bo min hestekê zor xweş e. Ez dibînim giyanê êk û du qebîlkirinê di vê fîstevalê de hey. Baştirîn nimûne jî ew e firîna kotirên spiyên aştiyê li hindavî asmanê Bertille. Bo eger pitir hest bikeyn misilman û mesîhî û kakeyî û şebek û hemî pêkhat bi aştiyane digel êk û du dijîn. من الجميل جدا اليوم دا نشوف كل الأقليات وكل Geleka ciwan e evro em hemî ayîna dibînîn. Li vê fîstevalê li Bertille. Neynewa beşdar bûn her êk bi rengekî. Ev e dibîte eger em pitir pêkve jiyanê misoger bikeyn, ew jî parîkariya wan rêkxirawa. ومع الناشطين المتطوعين والمنظمات الدولية وطبعا كان إلى لمركز منظمات الديمقراطية الاتحاد الوطني في نينوى. Piştî bajarê Neynewa hatiye rizgarkirin ji destê terorîstên Daeş, rêxirawên UNDP, Wesl Tesl û Cem'et Tehrîr el Mer'iye herwesan rêxirawên demokratî li bajarê Neynewa fîstevala Rengên Biharê bû cara êkê hate birêvebirin û hejmareka zora welatiyan tê de beşdarî kirin. Armanca wê ew e ku hemî pêkhat berdewamiyê bidene jiyana xwe. Ji parêzgeha Neynewa bû Badînan, Hatê Samê.